Tu es là ce soir parce que quelque chose s'est brisé. Pas forcément de manière visible, pas forcément avec des cris ou des portes qui claquent, mais tu le sens, ce vide entre vous deux, ce silence qui pèse plus lourd que les mots, cette distance qui grandit même quand vous êtes côte à côte. Et au fond de toi, une question revient sans cesse. Est-ce qu'on peut encore retrouver ce qu'on a perdu ? Respire doucement, ferme les yeux si tu le souhaites. En cet instant précis, le monde peut attendre. Les urgences peuvent patienter. C'est ton cœur qui a besoin d'être entendu. C'est ton âme qui cherche la lumière. Et cette lumière, elle existe. Elle n'a jamais cessé de briller, même dans les moments les plus sombres de ton couple. L'amour que tu portes à cette personne est réel. Il a été beau, il a été fort. Vous avez construit ensemble, vous avez ri ensemble. Vous vous êtes choisis parmi des millions d'âmes. Mais aujourd'hui, peut-être que tu te sens épuisé. Peut-être que les disputes se répètent. Peut-être que les mots doux ont laissé place aux reproches. Peut-être que tu ne reconnais plus cette personne que tu as tant aimée. Ou pire encore, peut-être que tu ne te reconnais plus toi-même. Sache que tu n'es pas seul dans cette épreuve. Des milliers de cœurs, en ce moment même, portent le même poids que toi, la même inquiétude, la même douleur silencieuse et la même question brûlante. Est-ce que Dieu peut encore quelque chose pour nous ? Est-ce qu'il entend nos prières quand l'amour vacille ? Est-ce qu'il peut guérir ce qui semble irréparable ? La réponse, douce et lumineuse comme un lever de soleil après une longue nuit, c'est oui. Oui, Dieu voit ton couple. Oui, il connaît chaque blessure, chaque larme versée en secret, chaque effort invisible que tu fais pour tenir bon. Et oui, il peut transformer ce désert en jardin fleuri. Mais il te demande une chose, lui faire confiance. Même quand tu ne vois pas encore le chemin, même quand tout semble impossible, lui faire confiance. Il y a dans chaque union des moments de lumière et des moments d'ombre. C'est la nature même de l'amour humain. Nous sommes imparfaits. Nous blessons ce qu'on aime sans toujours le vouloir. Nous portons nos propres blessures d'enfance, nos peurs, nos fragilités. Et parfois, ces blessures se rencontrent, se heurtent, créent des étincelles qui brûlent au lieu de réchauffer. Mais souviens-toi de ceci, Dieu ne t'a pas conduit jusqu'ici pour te laisser tomber maintenant. Il ne t'a pas donné cet amour pour qu'il se fane sans espoir de renouveau. Regarde ton cœur avec honnêteté ce soir. Qu'est-ce qui t'habite vraiment ? De la colère ? De la tristesse ? De la déception ? Peut-être un mélange de tout cela. C'est normal, c'est humain. Ne repousse pas ces émotions, ne les juge pas. Accueille-les, reconnais-les. Et puis, doucement, confie-les à celui qui sait transformer la douleur en sagesse, la blessure en force, le désert en source d'eau vive. L'amour véritable n'est pas celui qui ne connaît jamais de tempête, c'est celui qui choisit de rester debout quand le vent souffle, celui qui choisit de pardonner quand tout en nous crie vengeance, celui qui choisit d'espérer quand tout semble perdu. Et ce choix, tu peux le faire, pas par tes propres forces, car elles sont limitées, mais par la grâce de Dieu qui te fortifie, qui te soutient, qui murmure à ton oreille « Tiens bon, je suis là ». Peut-être que tu as déjà tout essayé, les discussions, les compromis, les efforts répétés. Peut-être que tu es fatigué de donner sans recevoir, fatigué de pardonner sans voir de changement, fatigué de porter seul le poids de cette relation. Si c'est ton cas, écoute bien ceci. Tu ne me portes pas seul, Dieu porte avec toi. Il est le troisième fil de ta corde, celui qui la rend indestructible. Et si tu le laisses entrer pleinement dans ton couple, si tu l'invites à chaque instant, à chaque décision, à chaque conversation, il fera des miracles que tu ne peux même pas imaginer. Mais il faut aussi que tu regardes ta propre part, non pour te culpabiliser, mais pour grandir. Qu'est-ce que tu peux changer en toi ? Où peux-tu être plus doux, plus patient, plus à l'écoute ? Où ton orgueil te retient-il de faire le premier pas vers la réconciliation ? Où ta fierté t'empêche-t-elle de demander pardon ? Car la paix du couple commence souvent par la paix intérieure, et la paix intérieure commence par l'humilité devant Dieu. Seigneur, je viens à toi ce soir avec un cœur brisé. Mon couple traverse une tempête et je ne sais plus comment naviguer. Les mots me manquent, la force me manque, l'espoir parfois me manque. Mais toi, Seigneur, tu es la source de toute force, de toute sagesse, de tout amour véritable. Je te confie cette personne que j'ai choisie, que j'ai promis d'aimer dans la joie comme dans l'épreuve. Je te confie nos disputes, nos silences, nos incompréhensions,
Je te confie tout ce qui nous éloigne l'un de l'autre. Viens, Seigneur, poser ta main de guérison sur notre union. Viens apaiser nos cœurs blessés. Viens nous rappeler pourquoi nous nous sommes choisis. Viens rallumer cette flamme qui vacille. Donne-nous la grâce du pardon véritable, pas celui qui garde rancune en silence, mais celui qui libère et qui guérit. Donne-nous l'humilité de reconnaître nos torts. Donne-nous la sagesse de bâtir sur le roc de ta parole et non sur le sable de nos émotions changeantes. Donne-nous la patience d'attendre ton œuvre en nous. Et surtout, Seigneur, donne-nous ta paix, cette paix qui dépasse toute intelligence, cette paix qui ne dépend pas des circonstances, mais qui vient de toi seul. Je crois, Seigneur, que tu peux toutes choses. Je crois que ce qui est impossible aux hommes t'est possible. Je crois que tu es le Dieu des recommencements, le Dieu qui fait toutes choses nouvelles. Alors agis dans notre couple, transforme-nous, renouvelle notre amour, restaure ce qui a été abîmé et fais de notre union un témoignage vivant de ta grâce. Amen. Peut-être que tu te demandes si cette prière sera entendue. Laisse-moi te dire quelque chose de très important. Dieu entend chaque prière sincère. Chaque larme que tu verses, il la recueille. Chaque effort que tu fais pour aimer malgré la douleur, il le voit. Rien n'est perdu. Rien n'est jamais perdu quand on confie son cœur à celui qui ressuscite les morts et qui fait jaillir la vie du désert. La paix dans ton couple ne viendra peut-être pas demain matin. Elle ne viendra peut-être pas en une semaine, mais elle viendra si tu continues à prier, si tu continues à choisir l'amour même quand c'est difficile, si tu continues à croire que quelque chose de meilleur est possible. Car la foi, c'est justement cela, croire en ce qu'on ne voit pas encore, espérer contre toute espérance, tenir bon quand tout pousse à abandonner. En attendant, fais ce que tu peux avec ce que tu as. Parle avec douceur, même quand tu voudrais crier. Écoute vraiment, même quand tu penses avoir raison. Regarde cette personne avec les yeux du cœur, au-delà de ce qui t'agace aujourd'hui. Rappelle-toi qui elle est vraiment. Rappelle-toi ce qui t'a fait tomber amoureux. Rappelle-toi que vous êtes deux âmes imparfaites qui essaient de s'aimer dans un monde imparfait. Et que c'est déjà magnifique, c'est déjà courageux, c'est déjà un acte de foi. Prie aussi pour toi-même, pour devenir la meilleure version de toi dans cette relation, pour apporter la lumière au lieu de l'ombre, la douceur au lieu de la dureté, la patience au lieu de l'impatience. Car tu ne peux pas changer l'autre, mais tu peux te changer toi. Et souvent, c'est ton propre changement qui devient le catalyseur de la transformation de ton couple. Il y aura encore des moments difficiles, il y aura encore des désaccords, c'est inévitable, mais tu peux choisir de ne plus laisser ces moments définir votre histoire. Tu peux choisir de construire quelque chose de plus grand que les conflits du quotidien, quelque chose de plus profond que les incompréhensions passagères. Tu peux choisir de bâtir sur le roc, sur cette foi qui dit « Nous ne sommes pas seuls, Dieu est avec nous, et avec lui, tout est possible ». Regarde les couples autour de toi qui durent, ceux qui ont traversé des tempêtes et qui sont toujours debout. Ils ne sont pas plus parfaits que toi, ils n'ont pas de pouvoir magique, mais ils ont fait un choix, celui de ne pas abandonner, celui de revenir vers Dieu chaque fois qu'ils perdaient le chemin, celui de pardonner 70 fois 7 fois, celui de croire que l'amour est plus fort que tout le reste. Et tu peux faire ce même choix, aujourd'hui, maintenant, en cet instant précis. Cette nuit, quand tu fermeras les yeux, repose-toi dans la certitude que Dieu veille sur ton couple. Confie-lui tes peurs, tes doutes, tes espoirs. Laisse sa paix descendre sur toi comme une couverture douce et chaude. Demain est un nouveau jour, une nouvelle chance d'aimer mieux, une nouvelle occasion de choisir la bienveillance plutôt que l'amertume, une nouvelle opportunité de voir la grâce à l'œuvre dans ta relation. Et si demain ressemble encore à aujourd'hui, ne te décourage pas. Continue de prier, continue de croire, continue d'espérer, car l'espérance ne déçoit jamais ceux qui placent leur confiance en Dieu. Il est à l'œuvre, même quand tu ne le vois pas. Il prépare quelque chose de beau, même quand tout semble gris. Ils tissent ensemble les fils de ton histoire pour en faire une tapisserie magnifique, même si pour l'instant tu ne vois que le désordre des nœuds. Que la paix règne dans ton cœur ce soir, que la lumière divine enveloppe ton couple, que la grâce du pardon coule entre vous comme une rivière de vie, et que demain, quand tu ouvriras les yeux,
tu sois rempli d'une nouvelle force pour aimer, pour pardonner, pour espérer encore. Car avec Dieu, tout recommencement est possible. Avec Dieu, toute blessure peut guérir. Avec Dieu, tout amour peut renaître. Amen. Si cette prière a touché ton cœur, abonne-toi à cette chaîne pour recevoir d'autres moments de paix et d'inspiration spirituelle. Laisse un like en signe de gratitude pour ce temps de recueillement. Et si tu te sens appelé, écris en commentaire une intention de prière ou un simple mot de foi. Dieu te bénit, il bénit ton couple et il te garde dans sa paix infinie.